Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün aprelniñ 28-i, cumaertesi künü. İşğal etilgen Qırımda bu afta Rusiye quvetçileri qırımtatarlarnıñ evlerinde kütleviy tintüvlerni keçire. Facebookta Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi Refat Çubarov bildirgeni kibi, saba erte Qarasuvbazarda FSB hadimleri qırımtatar iş adamları ve metsenatları ağa-qardaş Velilâyevlerniñ evlerine surıp kirdi. Aynı vaqıtta tintüvler Qırımnıñ diger regionlarında da keçirildi. Velilâyevler qorantasına ait olğan Güzel tükânlar ağınıñ ve Krımopt şirketiniñ binalarında. Qırım birdemligi areketiniñ faalleri aytqanı kibi, tintüvden soñ qaldırılğan protokolğa köre tedbirler açılğan cinayet işi çerçivesinde keçirile. Ukraina Tışqı işler nazirliginde işğal etilgen Qırımda keçirilgen qanunsız tintüvler takbih etile ve bu areketler qırımtatarlarnıñ diskriminatsiyası olaraq adlandırıla. Fevral 26-sı dep adlandırılğan qanunsız davanıñ iştirakçileri Ali Asanov ve Mustafa Degermenci iyülniñ yedisinde qadar ev tevqifine qalacaq. Bu işğal etilgen Qırım mahkemesiniñ qararıdır. İşğalci akimiyet qırımtatar faallerini 2014 senesi fevralniñ 26-sında miting vaqtında kütleviy nizamsızlıqlarda iştirak etüvde qabaatlay. O vaqıt Ukraina topraq bütünligine qol tutmaq içün Qırım Yuqarı Radasınıñ binasına biñlerce insan çıqqan edi. Bu dava boyunca 80 insan, yani sekiz insan qabaatlana edi, şu cümleden Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz. Beş öldürüv, 39 tutıp esir etüv, 150-den ziyade işkence ve müthiş munasebet kösterüvi, 96 siyasiy taqip, bütün bunı uquq qoruyıcılar Qırımnıñ Rusiye tarafından işğal etilmesinden itibaren qayd etti. Bunı Krımsos cemaat teşebbüsiniñ idarecisi Tamila Taşeva bildirdi. Aynı vaqıtta yarımadada Rusiye işğaline qarşı tınç küreşken faalleriniñ sayısı arta, bu sebepten Kreml yarımadada basqılarını arttıra, dey Qırım advokatı Emil Kurbedinov. Onıñ sözlerine köre, halqara toplulıq terrorizm ile küreşte Rusiyeniñ rolüni ğayrıdan baqıp çıqmalı, çünki Kreml ekstremizm ile küreş qanunlarını farqlı tüşüngenler ile küreşmek içün qullana. Gaaga mahkemesinde Qırım mevzusına dair alınğan qararnıñ yılı keçti. Bu munasebetnen Ukraina Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Halqara mahkemesinden Rusiyeniñ Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faalligine ve işğal etilgen Qırımda ukrain tiliniñ oqutuvına yasağını lâğu etmege mecbur olğanını tasdıqlamağa rica ete. Mahkemeniñ bıltır aprelniñ 19-ında alğan Qararına köre, işbu beyanatını Ukraina Tışqı işler nazirligi Gaaga mahkemesine yolladı. UATV telekanalına nazirlikniñ spikeri Maryana Betsa aytqanı kibi, BMT Halqara mahkemesiniñ çıqarğan qararınıñ bu kibi körmemezlikke uruvı emsalsizdir. Bugünde bugün Rusiye mahkemeniñ mıtlaqa yerine ketirilmesi kerek olğan qararını yerine ketirmedi. Meclis alâ da çalışmay. Rusiye halqara teşkilâtlarğa öz ürmetsizligini köstermege devam ete. Mahkemege muracaat etmek qararına keldik, daa bir kere qararnı baqıp çıqsın ve Rusiyeniñ nasıl etip areket etecegine qarar bersin. Rusiye mahsus hızmetleriniñ mayıs bayramlarında tariklerini meydanğa ketirmek ıntıluvlarına Ukraina telükesizlik hızmetiniñ hadimleri soñ berdi. Kıyivniñ eki ve Odessa vilâyetiniñ üç sakini VKontakte ve Odnoklassniki içtimaiy ağlarında antiukrain gruppalarında tarikleriniñ yerine ketirilmesi içün icra eticilerini qıdıra edi. Bunıñ ile kütleviy narazılıq tedbirlerini teşkil etmek çağıruvlarını aşkâr ete ediler, bunı cinayetçiler Rusiye idarecileriniñ vazifesine köre yapa edi. İran özek silâsına iç bir vaqıt saip çıqmaz. Bunı Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron ABD Kongressinde çıqışta bulunıp bildirdi. Onıñ sözlerine binaen, Paris ve Vaşington İrannıñ özek programması boyunca yañı añlaşma üzerinde çalışmalı. Vesiqa 2025 senesine qadar Tegerannıñ er angi özek faalligini toqtatmaq ve bu saada yapıla bilecek işlerge devamlı yasaqnı kirsetmek kerek. Em de ballistik raketalarnıñ yapılması boyunca İran programmasına soñ bermeli. As for Iran. İranğa kelsek, maqsadımız muayyen ve añlayışlıdır, İran iç bir vaqıt özek silâsınıñ bir de bir çeşitine saip olamaz, ne bugün, ne beş yıldan soñ, ne on yıldan, iç bir vaqıt. Amma böyle bir yanaşuv bizni Yaqın Şarqta cenkke ketirmek kerektir. Biz, halqlarnıñ, şu cümleden büyük medeniyetni temsil etken İran halqınıñ da suverenitetini ürmet etmek ve turğunlıqnı teminlemek kerekmiz. Kyivniñ merkeziy soqaqlarında yarı marafon keçirildi. Çapuvlarda em ihtisaslı sportçular, em aveskârlar, işdeş ve dostlar taqımları, ana-babalar ile balalar ve saqatlıq ile insanlar iştirak etken edi. Mesafeni er kes özü sayılay edi, 21, beş, eki, bir kilometr ve atta 500 ve 100 metr ufaq balalar içün. Marafonda mühbirimiz de bulundı. Kiyev yarım marafonınıñ esas çapuvı böyle başlana, 3800 insan 21 kilometrni aşmağa qarar etti. Finiş sızığına birinci olaraq ABş sportçusı Anabesa Lenço kelip çıqtı. Kiyev yarım marafonında ekinci sene ğalebe qazana ve kene trassa rekordı ile 2017 senesi elde etken yeñişini yeñip, birincilikni qazana. Teessuratlarım pek eyi. Ukrainanı pek sevem, sağ oluñız. Qadınlar arasında yarım marafon mesafesinde ukrain Viktoriya Kalüjna birincilikni qazandı. Elbette ki, bu ğalebe pek müimdir, amma neticesi de. Netice pek te güzel olmadı, pek qıyın trassa, yelli. Soñki kilometrlerde yelge qarşı yürip kete edim. Qıyınlıqlarğa baqmadan, Viktoriya altını elde etip, qadınlar arasında bu trassa rekordını yañarttı. Amma çoqusı ğalebe içün degil de, teessurat içün çapa edi. Kyiv çapuvında endi üçünci kere iştirak etemiz. Özüm Aqrusiyeden keçirüvni pek begenemiz, pek şeñ, mesafe de mına böyle. Güzel yengil qısımları bar, bazıları üzerinde biraz çalışmaq kerek. Yani er şey güzel, er şeyni begenemiz, şunıñ içün er yıl sizge kelemiz. Zayıfça azırlanğan sportçular içün beş ve eki kilometrge çapuvlar azırlanıldı, em de bir qaç estafeta keçirildi. Bugün sağlıq diqqat merkezinde olmalı. Bunıñ içün vazifemiz, bu marafonnı tek ihtisaslı sportçular içün degil de, er istegen adam içün keçirmek. Biñ metr mesafege çapuvnı autizm ile üç, 12 yaşında olğan 60 bala aştı. Balalar çapuvğa er raatlıq künü azırlana edi, mahsus leyha çerçivesinde. Çapuvğa nasıl azırlandıñ? Ana ve baba ile. Qayda? Stadionda. Olimpiyskiy stadionında, idmanlarda. Er raatlıq künü? E. Çapuv balalarğa inkişaf etüvde, içtimaiyleşüv ve bedeniy faallikte yardım ete. Olarnı Olimpiyskiy stadionında qararnen yıl devamında er bazar künü idman ettire edik. Olarnı kelecek ömürge azırlaymız. Bunıñ ile Kyiv yarım marafonı çerçivesinde ale çapuvlarında birincilikni qazanğanlar ve zayıf körgenler arasında eñ çabik çapıcılar belgilendi. Torontoda furgonnıñ piyadelerini basqanı neticesinde elâk olğan ve yaralanğanlar arasında ukrainler yoq edi, bunı Kanadada Ukraina elçisi Andriy Şevçenko bildire. Soñki malümatqa köre, qaza neticesinde on insan elâk oldı, on beşi yaralandı. Maşna aydavcısı yaqalanılğan şübeli 25 yaşında Toronto civarınıñ sakini Oleg Minasyan furgonnı aselet piyadelerge qarşı aydadi, deyler politsiyada, faqat bu areketlerniñ sebebi şimdilik belli degil. Qanun qoruyıcılarnıñ malümatına binaen, taqiqat bir qaç kün devamında devam etecek ve CBC telekanalı akimiyet temsilcisine esaslanıp bildirgeni kibi, furgon aydavcısınıñ nasıldır bir terroristik gruppalaşmağa alâqası yoqtır. Ürmetli seyirciler, bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler saytımızda köre bilesiñiz, uatv noqta ua. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.